Karbi Anglong today, Karbi Longria Birta Lapen, Karbi Anglong life kelang abang tu bang hitung han ilitung Karbi Student Association कैसे इंग्लॉन्ग को हिन पेना mana Fransi ka to bobe panse ame ache song ka pa jare glo lalo pinili tum Karbi Student Association इंग्लॉन्ग को ahin pen ini labang so press meet ke panan ko ke do olam thepen kali isi hini alam thepen labang so press meet ke phalage ke panan ko labang ke non het jong patumi dik Karbi Anglong Autonomous Council long bang pli nominated MEC ke pon la bang pli nominated MEC ke pon long bang hini aphan in inglong osogali indigenous tribe kalia to phan ke pon da puthat ni to Karbi Student Association inglong ko hin pen central committee hin pen la pen dipu regional committee hin pen la bang so bang haini ke pon dat inglong osogali to phan ke pon dat ni to ning kang sam se ta chipak lan pon la lo la bang pli Karbi Anglong Autonomous Council nominated MEC ke pon lage nang itung kado gawe chini lo ke chengsi lage Dr. Mongwei Rongpi tapen adun thula bangke pi rengma tapen hala bang hini inglong so kali Krishna Bhattarai lapen ino bangke Mukut Mohanta asi ni tung Karbi Student Association pen kipuji bangke Krishna Bhattarai lapen Mukut Mohanta tungke nili tung pen kachinia teng lodangte alang li tungke Karbi Anglong along ke sengcheng hot pen se me alang li tung Karbi Anglong origin alang li tung kali using li tung pen ma thalo lasi 6 schedule area lada ke inglong aso khe tung phan Karbi lapen isi hini inglong aso khe tung phan se kitik bi protected area long chini lor aphet pusia mela inglong aso ke indigenous atte kali to kan pini Karbi Anglong long nominated MEC se ami ke ponde bang ni tung ke se pen ningkang samsesi kacepaklan lapen labangso nili tung pen isia documents long lo Krishna Bhattarai alangli Gorkha Welfare Society long a chairman lo alangli inut a chairman la Gorkha Welfare Society a chairman alangli Karbi Anglong long angtang asu inut Bongali amunit pen alangli longle list cetok det asi alangli inut nominated MEC protang de koson si alangli list ka cetok alangli ke projun det lo alangli inut non nominated MEC lo tapi non koson sila bangso alangli ningkanar ke papan di ningkanar ke papan ningkan isi long alangli surike thomatangka en par katha long le long alangli ningkan isi lo surike thomatangka en lasi alangli inut nominated MEC non keman koson sila inut Bongoli amunit Pranab Acharji apan alangli list ki dia lo lasi hala daksi amini itu Karbi Student Association kan abangke oppose lo apen labangso list amini itu projun the athe alangli amata Karbi Anglong origin amunit kali alangli Karbi Anglong origin amunit kali along lehem phukali si pini alangli ahem phukali si ami ako alangli Karbi Anglong long akimi ke bang Bongoli la Acharji phan longle list ke pek bang itu ke se pen man tunisia me che projun the lalo la isi hini lam the pensin litum labang so press meet banglo lapen jongsi nilitum Karbi Anglong Autonomous Council IM ACM to phachu nirilo jongsi awar sayong si do lotangte la banghini Krishna Bhattarai lapen Mukut Mohanto to phana bangke nominated MEC pen disqualified that asonte buang sini litum hin pen ke se hin pen to war cholang la senon nilitum long di original committee a president do liton tim alang lipen seme latak lang paklang Karbi Anglong today Karbi Longria Birta lapen Karbi Anglong live litum laso press release ki pia mai long nang litum mana chuk hap nang litum chitong mun thega pot au plon non ni thom ni pia pram alama puthak si litum pini press list mangi ke phalo non head jong junto nominated MEC ke pek ponalong sumana tim long bai ning
kang samsi la pen kachi tonti doiko la sinili tum karbilo chali song ke sing long po hin penami hala so isi ni ke chok chi long pong ni tum dami ning kang samsi bangke cepak lang thip kopi porloma polotang te pinari sinili tum nepalia kha against leke dam kali pinari sinu kame belek ajono gosti against leke dam kali sitame krishna batarai pomni ke lason alangli asai lang no ka kami claim alangli tum hadani li hala so lona piglo Gorkha Welfare Society balangli tum no mai long alai tum khulilo a chairman kala dake Krishna Bhattarai amatlo alangli kupilo asai ke claim Bihari Bengali tumasi alangli longle alis bangke la so Welfare Society pomen pen pilablo nali tumata lona piglo lasi la son asai lang no ke cho claim bang tu aphadridi Karbi Anglong Autonomous Council long nominated MEC Pipondet potante ku PC Karbi Anglong ke mon pinang ke ceman poma alang li power awen ko pendame alang li lason sikshidul area alang li chini lake Karbi Anglong la pendi mahauso ke lake sikshidul aja kong besinang rai kong alang li chini hala chini data phi pustame alang li ku pia joini si alang sikshidul aron karkan melali kengsang aso tumphan 8 years alang li list ki pidam lo ultimately pudam elop tande kacho jora tenglo give ki people tante kacho jora tenglo lasi neke laso amaya trupa ni direct tu idabji kechari Karbi Anglong Autonomous Council ato mandame Nepali kain pitame nili tum ningo sitame Krishna Bhattarai kuamnit award adu keme omnit kali lasi laso omnit phanbangke nominated MEC pen ke inthan vet nei kusi ke sing long phota pendame ni ka samse na chepak langun da ko laben potho to thulang Mukut Mohanto pelotani lagi ini inut Assamese we are not going any against itum mane ajati against ini itum kita kang tu puta kali dam tai itum ke covid pustame alang itum ke representative doet loke alang itum representative doet lok putante kupia ron kosona ron pensi alang itum han nominated MEC ki pilo amar ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বহুত জনগোষ্ঠী জাতি আছে গুৰু জাতি আছে ট্ৰাইবেল জাতি আছে শিক্ষিত ট্ৰাইবস আছে আমাৰ ইয়াত কব কলে মানে আমার কুকি ভাই সকল ও আছে আমার কব কলে আমার বেলেগ মিজো মার ট্রাইবস কিতাবি আছে ইয়াতে কপি পসি বেলেগ আছে শিডিউল ট্রাইবস আতুম ভান আদিমা ক্লং নদে পুদামতে কুকি পুদামতে গারো লাপেল পুদামেলো তাতে না মিজু দোলাং না পুদামেলো তাতে মারাতুন দোলাং আলাং লিতুম ভান কপি পসি পিদাম দে দেছি nepotism kache pathe ajoine aning hangaling alang tu pincong tap pincong floret lo isi nominated MEC mane kupilo isi akhai nang dudulo Karbi Anglong long isi khai dudulo isi akhai long isi representative nangji pajoine si pinani si nominated MEC bangpli pilo aso bangpli pitame pinani rengma ahin pendame rengma akhai tumhaname halasu kipibon mangke dininging samlo lapen mongwirong pia phan ke pipon tame ning samlo bang pliang pong penke inu da banke Karbi be du vek nangji la sela nang tam tame ning samlo poit besame Nepali handa ke pi ning sam stame la so Krishna Bhattarai phan ke pia banke lake alang litum alang ko pitong ki claim kita ma apia prang matha dam de kan ko pen si pide da banke ni hoi pik late kaprek athon pi putan de la thanglam be tuade la Mukut Mohanto alam da pudam po alang litum ke elected MECs doelo la ben bodate non koma hasiki pipo pulodam te dakta litum tupiklang representative koma pe litum kuki hin benda majok tawe garu hin ben meok tawe alang son pine ya porlo tami pipe council along la so media troop en litum Karbilo chali so inglong ko ben ba ni litum ke ni kan samsi chepak lang ya lama la pulo la bahani phan bangke nili tumangke nominated MEC bule tuke hok ta hok he ako hok ta un ako laso alis jundu kipi laso list tame nili tum Karbilo chalia song pe nili tum ritali pa meka pe ni tum ako inside lapen dotulang ili tum la non ke chari bom Karbi Anglong Autonomous Council tum manda nili laso a media troop nili request am kantum la sila isi hidia correction banke nali tum correction kurivek nangji kusi nili tum Karbilo chalia song petame laso media troop class up pen napachini dulu Turo lo aprang si media kai mana de ini itu tong sekot pen press release tentang pen itu si pen itu Karbilo chalia song itu kemang labang ke keng sangasu
dak bahini atum hani ideal bangke itu karbil itu dia som mungkin ning du pik lapen ning kang pik lapen no namat dia dipin pen la bahini pan bangke pasun tukni bang sini bangke katiman adak hema dak aprek aprek tundule hal tuman tipon arong chone mit tumang juru parpegi ade already elected dutang lola keng sang sutu mangge lasi nilip kipura mutu mangge non la Krishna Bhattarai kubang same Gurkha Welfare Society main pen alang li ke ceplang puru mangge nitum nindong de lapen alang li fan same la Gurkha khai pen same pi same alang li fan pasun tupen lagale anu ke prehan mesen abang kuan sang pen binu bang sit bang konsil mana me la se mana me tunilo lapen nitum labang ke nitum laming de ade Krishna Bhattarai mage nitum jaro lima sama itu sabegi apa yang koyong si non la bahini selector teman non apa sense bote sudah pen kacisong da dokong atek itu ka bilo chole song pen sini li lam thebang alba ding oilo lansi mit abang gamut di bang lalo la bahini Krishna Bhattarai la pen Mukut Mohanto pa nominated MEC ke pona bangke KSD nong poin pen ningkang samse labang so ningkang samse sinang aja pak langok lasi labang so ningkang samse kese tum labang so prang sa minitu kaci songlong bisa me alam pak langkon je geng sang su tum panabang di maklong manela representative bangke kipi pona bang akom nai pon ni tu along tin sa me ningge pono lasi pinisi ame non la bang hini tum panabang ke prap jin pen nominated MEC pen in kan pon po kesini itu nih pen ya, tak cuma ini masih langsung presma lawan tensi.